Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yüceliş. Bugün size Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde 22 dönüm arsa üstünde toplamda 28 adet tam müstakil, birbirinden bağımsız, şahane bir işçilik, mükemmel bir malzeme ile yapılmış villalarımızın tanıtımına geldik. Evimiz hemen burası. 4+1, yerden ısıtmalı, şömineli, 300 metrekare brüt, 250 metrekare net kullanım alanına sahip, 55 metrekare tekabül eden bir yüzme havuzunuz, 36 metrekare tekabül eden de bir geniş veranda alanınız mevcut. Eve baktığınız zaman şiir gibi. Şöyle dış cephesine bakıyorsunuz. Her tarafı ısı ve ses yalıtımlı malzeme. Ön tarafına da baktığınız zaman ahşap malzeme kullanılmış. Ki bunlara biliyorsunuz özel cila atılıyor. Hiçbir zaman akma, kokma veya şişme yapmıyor. Değirmendere Mahallesi'ndeyiz dedik. Kuşadası'nda lokasyonu iyi yerlerden bir tanesi. Etrafınızda hemen AVM mevcut. Ana caddeye çok yakın bir konumda. Arsası 750 metrekare. Hatırı sayılır, dile kolay bir metraj. Bahçe kullanım alanlarınız baktığınız zaman gayet geniş. Çok güzel peyzaj alanlarımız mevcut. Otomatik sulama sistemi var. VRF klimalı. VRF klima biliyorsunuz ekonomik klima sistemi. Şöyle bakalım, çepeçevre etrafı bir tarayalım. Artı verandanın baktığınızda hemen pergolesi açılır kapalır sistem. Ne dedik? Her şeyi söyledik. Bu evde yok. Bahçe alanında gezerken burada zaman nasıl geçtiğini hiç fark etmeyeceksiniz. Batı cepheli ve konumu itibariyle tekrardan ifade edeyim, çok iyi bir lokasyonda. 750 metrekare arsa üstünde, fiyatı söylemedik değil mi? Fiyatımız, kameram da uyarmıyor beni sağ olsun, 27 milyondan cüzi pazarlıklı, kat mülkiyetli, iskanlı, herhangi bir evrak eksisi de bulunmamakta. Ön tarafa şöyle bakın, çepeçevre göster istersen sen. Şöyle her tarafta gayet ne kadar nezih ve ferah. 3 tane burada zeytin ağacımız mevcut. Üstünde hala meyveleri var. Bakın gemlik, iri. Yemeklik yağınızı kısmi olarak yapabilirsiniz. Sabahları da kahvaltıda yiyebileceğiniz zeytinyağınız burada mevcut olur. Şöyle bir bakalım. Gel bakalım. Ki bölgede doğalgaz da mevcut. Kapınızın önüne kadar doğalgaz sistemi gelmiş. Şöyle dış cephe tekrardan bir tara istersen. Hemen bunlar biliyorsunuz ısı ve ses yalıtımlı malzemeler, doğalgaz hattını görüyorsunuz. Genel giriş kapımız burası. Enterekli bir açılır kapalır sistem kapımız, artı bir de yaya giriş yolumuz mevcut. Tek kişilik bir araç otoparkımız var. Üstünü şayet şehir dışından veya şehir içerisinden ikame ediyorsanız buranın üstünü kapattığınızda aracınızı tozdan, topraktan artı yağmurdan daha korunabilirsiniz. Şimdi gel bakalım, şurayı da göster. Hemen dediğim gibi doğalgaz sistemimiz burada. Sadece bir abonmanlıkla evinize doğalgaz da gelecek. Şimdi dışarıyı şöyle güzel bir gezelim. İçeriye de gireceğim. İçerisi gerçekten fevkalade. Etrafa baktığınız zaman burası villalar bölgesi. Bir yerin fiyatını her zaman ne belirliyor? Yeri ve konum belirliyor. Burada istenilen fiyatların emsal olarak inanın çok altında. Şu an sitede istenilen fiyatlar 35 milyon bandında. Bizim mal sahibimiz sağ olsun, satıcı evine 27 milyon tuttu. Cüzi pazarlığım var dedi. Ve hayırlı olsun diyebileceğimiz bir, dediğimiz gibi, mal sahibimiz dedik. Şimdi dış cephesine baktığınızda tekrardan şöyle. Bunlar kalıp işçiliği. Üstüne de CNC kesim, lazer kesim korkuluklarımız yapılmış. Çepeçevre her tarafınız bahçe kullanım alanı. Gayet ferah, gayet güzel. Şöyle sol tarafa da bir devam edelim. Ondan sonra evin içerisine geçişimizi yapacağız. 4+1 akıllı sistem, alt katta bir emekli odası mevcut. Çok geniş kullanım alanlarına sahip olabilirsiniz burada. Şimdi duştan çıktınız, geldik buraya. Duştan çıktınız. Niye uyarmıyorsun beni? Havuzdan çıktınız. Havuzdan çıktınız, geldik buraya. Hemen şöyle bir duş alanımız burada mevcut. Gayet geniş bir alan. Bahçe kullanım eşyalarınızı, işte mobilyalarınızı, şezlonglarınızı şuraya rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Hadi içeri geçelim. Dışarı çok konuştuk. Salondan şöyle bir geçişimizi yapalım. Gel bakalım. Şimdi gayet geniş, ferah, kocaman bir salon alanına burada hakimsiniz. Şömine sistemimiz burada. Alana bakar mısınız? Ne kadar büyük. Yerler 60'a 90. Granit görünümlü seramik olarak yapılmış. Haş yüksekliğimiz, tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Klimamız hemen buraya gelecek. Az önce bahsettiğim gibi VRF klima sistemi buraya gelecek. Alüminyum doğramalarımız, elektrikli panjur ve sinekliklerimiz de mevcut. Bunlar da biliyorsunuz maliyetli malzeme. Bazı müteahhitler bu fiyatları istiyor. Sinekli bile koymayan müteahhitlerimiz de var. Öyle ifade edelim. Mutfak kullanım alanımız gördüğünüz gibi kocaman. Hiçbir şekilde hiçbir malzemeden kaçmamışlar. Tezgahlar porselen tezgah. Burası da porselen artı aralarda onlar da porselen tezgah ki bunlar da ahşap görünümlü, saklama alanlarınız bolca dolu. Çift kapaklı buzdolabının çok rahat sığabileceği bir alan. Mikrodalga fırın, normal fırın, elektrikli ocak ve davlumbazımızın geleceği alan kısımda burası olarak düşünmüş. Buraya da bulaşık makinesi gelecek. Franke marka bir evyemiz var.
Evin etrafına baktığınız zaman şöyle çepeçevre her taraftan güneş alıyor. Gördüğünüz gibi ferah bir ev, ferah kullanım alanlarına sahip ki zaten şu salonun büyüklüğüne bakar mısınız ki arsası dediğim gibi 750 metre, 300 bürü tekrardan ifade edeyim 250 metrekare net kullanım alanı mevcut. Şimdi genel giriş kapımız burası. Gel bakalım. Kale gibi bir geniş kapımız var. Şöyle ben kapatayım. Bismillah diyelim, içeri girelim. Sol tarafımda bir vestiyer alanımız mevcut. Bu arada atlamadan söyleyeyim, komple de akıllı sistem. Bütün tesisatlı yapılmış. Kullanılan mobilyalar da gayet kaliteli. Sağ tarafa da baktığınız zaman bir boy aynamız mevcut. Şunun altına şöyle bir ufak bir dresuar yapsaydık daha şık olurdu. Tekrardan bir istersen tarih istersen ondan sonra alt kattaki yatak odasına geçelim. Mutfak alanı zaten annelerimiz, ablalarımız için mükemmel. Burası sizin köşeniz. Değil mi? Burası sizin köşeniz. Hiç cevap da vermiyor. Benim köşem değil diyor. Güzel bir kameram var bugün de. Alt kattaki emekli odamızın banyo lavabo alanı dedik burası da. Bir gömme rezerv var. Hilton banyo lavabo takımımız. Alanın yüksekliğimiz gayet güzel. Spotlar yapılmış. Aralara ledler dönülmüş. Kullanılan seramik malzemeler de gayet kaliteli. Şimdi alt kattaki emekli odamıza girelim. Gel bakalım. Pardon orasını atladık. Orası tuvaletin, salonun tuvalet alanı. Büyük olunca kafada karışıyor. Alt kattaki emekli yatak odamız değil mi? Biz bunlara tabiri caizse emekli yatak odası diyoruz. Kocaman bir alan. Çift kişilik yatağın geleceği alan. Bu kısımda burada 2 tane dolap var. Onlar nereye monte olacak bilmiyorum. Onlar artık siz nereye isterseniz oraya monte olur. Bahçeden çıkabileceğimiz burada bir alanımız da mevcut. Camlarımızın genişliği de gayet güzel. Yani ev ferah. 27 milyondan pazarlıklı. Bu da buranın ebeveyn banyo tuvaleti. Dokunmatik miydi o? Sen söyle miydin? Ne oldu? Bir gömme rezerv var Vitra marka. Şurada bir kesme detaylı bir duş alanımız mevcut. Kullanılan malzemeler de ankastre olarak seçilmiş. Güzel de şık bir banyo lavabo alanımız var. Yuvarlak bir aynamız. Gayet şık görünümlü bir de lavabo takımımız mevcut. Tekrardan çıkalım. Yukarı doğru devam edelim. Şimdi bunlara biliyorsunuz uzay merdiveni deniyor ama bu uzay merdiveni değil. Uzay merdivenlerin duvara monte ediyorlar. Kedi gözü burada. Sensörlerimiz mevcut. Alt kısımda kullanabileceğiniz bir botanik bahçemiz var. Buraya yapay bir botanik. Bunları da görüyorsunuz yani genelde lüks villalarda yapıyorlar. Mükemmel bir şekilde bir hoş görüntü oluyor. Şurada kullanılan malzeme bile kaliteli malzeme seçmişler. Gel bakalım yukarı devam edelim. Galeri boşluğu iyi düşünülmüş, geniş düşünülmüş. Tamperli böyle korkuluk çift camımız var. Yukarı doğru çıktık. Ev dubleks, 4+1, akıllı sistem, fiyatı 27 milyon. Kuşadası Değirmendere mahallesindeyiz. Yerden ısıtması, benim unuttuğum minimum her şey sizin aklınıza ne geliyorsa onlar da mevcut. Yatak odasının büyüklüğüne bakar mısınız? Bir oturma odası büyüklüğünde. Yatak buraya gelecek, dolap oraya, makyaj masası, şifonyer, yemek masası bile girer değil mi buraya? Merkezi sistem, klima sistemimiz de mevcut. Bu odaya ait de bir banyo, lavabo alanımız var. Balkona da birazdan çıkacağım. Gel önce burayı da gösterelim. Kullanılan rezervuarlar bile gayet kaliteli. Seramikler granit görünümlü. Seramik hatta direkt granit sanırım. Şöyle 2 tane lavabo takımımız var burada. Çift neden olmuş? Yani. Sence neden olmuştur? Kimse kavga etmesin diye mi? Peki. Havlularınızı koyabileceğiniz bir alan var. Hemen şuraya da girelim. Kabartmalı seramiklerimiz mevcut. Gene ankastre duş sistemimiz var. Onlar da Artema marka. Şurada bir hamamlarda olurdu. Bunun ismi neydi? Kunda mıydı? Künde miydi? Hiçbir şey söylemiyorsun sen de bana. Her şeyi bilmiyorsun. Neyse. Yaşlı kesimlerimizde şurada oturarak rahatça duş alabileceği bir alan diyelim. Duş başlığımız da tavanda. Yavaş yavaş çıkalım. 4+1 Kuşadası Değirmendere mahallesinde aşağıda hemen AVM mevcut. 2 tane AVM var. Ana caddeye çok yakın bir konumda. Kuşadası zaten dibimizde. Hastanesi, postanesi her şey burada dibinizde. 2 tane odamıza ait burada geniş bir balkon alanımız mevcut. Camlara baktığınız zaman çift cam yapmışlar. Tamperli cam bunlar. Kısmi de olsa burada bir deniz manzaramız mevcut. Şimdi ön tarafta mesela alt kısımda bahçe alanı mesela mal sahibi ne güzel kendine orada bir kamerayı alanı yaratmış. Bence çok güzel. Ahşap malzemelerle yapılmış. Çok da güzel olmuş. Havuz kullanım alanı dediğim gibi 55 metrekare. Veranda kullanım alanı aşağı 36 metrekare. Arsa metrajımız net 750 metre. Yani burada takribi arsalara istenilen fiyatlarda iyi paraymış. Hiç ifade etmeyeyim size. Şöyle kapısına falan baktığınız zaman bunlar dolu dolu. Yani plastik falan değil. Üst Kasım'da kullanılan da bunlar hani laminat mı? Çok değişik bir şey bu. Hiç bana yardımcı olmuyorsun. Gel. Bu katta bulunan ikinci yatak odamıza geçişimizi yapalım. Burayı unutturmazsın bana sevinirim.
Oda dediğim gibi metrajlarımız gayet büyük. Hepsi alüminyum doğrama. Genelde Rinerosa kullanmışlar ama burada Palacio marka kullanmışlar. Tavan yüksekliği gayet güzel. Spotlar birbirini çok güzel tamamlamış. Gayet şahane. 2 tane burada boy aynamız mevcut. Yatağımızın geleceği alan. Bu kısımda dolabı isterseniz bu kısma düşünebilirsiniz. Yatağı buraya düşünebilirsiniz. Hemen oraya çünkü bir TV ünitesi yeri konumlandırılmış. Şöyle de olur, böyle de olur. Değil mi? Buradaki balkon alanına çıkalım. Az önce diğer balkondan çıktık. 22 dönüm arsa üstünde toplamda 28 tane burada villa bulunmakta. Doğalgazlı 4+1 akıllı sistem, yerden ısıtmalı, şömineli, evde yok. Yani gayet nezih, gayet ferah, güzel bir bölgedeyiz yani. Bu ev değil artık bir yaşam biçimi olmuş. Beğendin mi sen de? Al demezsin bana inşallah. Sağ tarafa geçişimizi yapalım. Hemen bu odaya ait ebeveyn banyo tuvalet alanımız. Duvardan duvara bir duşakabinimiz. Tek kanatlı burada. Bunlar biliyorsunuz açılır. Ben pek bezle kurcalamayayım. Elimde kalmasın. Ankara Stres Sistem duş sistemimiz. Gömme rezervuarımız. Kaliteli güzel burada bir banyo lavabo takımımız da mevcut. Seramikleri falan her şeyi çok güzel seçmişler. Tavanlara da bu kesme tavan yapıp şuralarda led dönmüşler. Onlar da hoş bir görüntü olmuş. Son yatak gir diyor, gireyim. Son yatak odamıza giriyoruz. Her odanın ebeveyn banyo tuvalet alanı mevcut. Alt katta çok geniş bir salon alanımız var. Salonda küçük bir tuvaletimiz var. Kullanılan malzeme olsun gerçekten kalite ve bu evi çok beğeneceksiniz. Bölgede istenilen fiyatların, hatta istenilen fiyatların aşağı yukarı bir 7-8 milyon altında. Yakın teklif görmüş yakın zamanda ama dediğim gibi bir 27 milyon diyor mal sahibi. Pazarlığım var diyor ama cüzi tutmuş. Hemen bu odaya ait banyo lavabo alanı tekrar gösterelim. Aynı şekilde öteki odalarda olduğu gibi gene bir kesme duşakabinimiz. Komple buraya baktığınız zaman hepsi Artema marka duş sistemimiz mevcut. Hava alabilmesi için bir buzlu cam var. Artı vasıta sistemli bunlar. Gömme rezervuar burada. Banyo lavabo takımımız da hemen buraya konumlandırılmış. Oda gayet güzel. Odalar gayet büyük. Çünkü arsası büyük. Brüt 300, net 250 metrekare kat mülkiyetli iskanlı. Evranda herhangi bir eksikte bulunmamakta. Bu odaya ait de balkon alanındayız. Burada da artık videomuzu sonlandırırız. Sıkıldım, çok konuştum ben değil mi? Şöyle etrafı göster istersen. Biraz da drone da çekeceğim zaten. Drone görüntüleriyle etrafı daha net bir şekilde göreceksiniz. Biz evi çok beğendik. Kuşadası'nın iyi, değerli lokasyonlarındayız. Komple villalar bölgesindeyiz. Altımızda hemen şöyle bir 5 dakika aşağı indiği zaman cadde. Kuşadası hemen bu tarafta. Buranın sahil hattı biliyorsunuz çok güzel. Bir tarafı Milli Park'tan öteki tarafı Kuşadası'na kadar çok geniş bir sahil hattı var. Davutlar olsun, Pamucak olsun, Güzelçamlı olsun. Kameraman da gözünü kapattı, yeter artık diyor. Peki yeter. Ev 4+1. Yerden ısıtmalı. Akıllı sistem. Evde yok. Şömineli ve gerçekten kaliteli olarak yapılmış. Fiyatı 27 milyon. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Celiş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayallerinize bir adım daha bizimle ulaşmak dileğiyle esenlikle kalın.